Y anochi, mi ta kere aki un mey ora ney lo culmina e reunion cu algun decision pa locual cu nos bay tuma, stapnan cu nos bay tuma como partido, si ta mester cambionan den partido, cambionan pafo di partido, cambionan pa pueblo, tur locual cu mester bay tuma lugar pa e pueblo, no por soporta y keda biba den forma aki mas. Ambtenaarnan cu dolor, decision cu ta wordo tuma ariba locual cu ta maneho, prestatie management systeem, cosnan cu ta wordo gewoon opgelegd y despues nos ta wak pasobra pueblo ta keda keto toch, nos ta get away cu tur loke cu nos kier hasi y asina aki nos a bin ta maneha, nan a bin ta maneha e pais aki. Y laga mi recorda comunidad cu hunto cu nan tin otro partidonan, otro partido en todo caso, cu a para banda nan y bisa cu nan lo hasi cos diferente y awe, laga mi bisele sin ningun berguensa, ta laga cara di hobennan profesional na caya of na berguensa. Y laga mi recorda pueblo tambe cu e landspakket cu minister president a firma 2 aña pasa caba, cu no a funciona y no ta funcionando, hunto cu otro partidonan politico, paso tur otro partido den parlamento a bay di acuerdo cu e landspakket aki, awe nos ta wak con esaki ta aporta na mas pobresa den comunidad. Paso ora bo bay botica y cu bo no por paga bo remedi di bo presion of cualkier otro remedi si bo no tin un malesa cronico, ta fei bo saco ta sali ya bo tin cu escoge si bo ta paga pa cumpra cuminda of bo ta bay paga pa cumpra e remedi ey. Asina ta empobrece, bo ta empobrece e comunidad aki y ta gobierno a bin cu e iniciativanan aki, ta gobierno a propone pa corta 60 miyon. Nos a haya un carta 2 dia pasa atrobe di specialistanan den sector di salubridad a pidi pa duna nan 5% back, pero mientras cu nan no tin 5% back, otro si ta goza y otro si ta viaja y otro si ta bin cu plan di hydrogen gana bende pueblo cosnan irrealistico y anos no por keda acepta esaki mas, Joshua. Realidad awe ta cu bo tin asina tanto partido, bo tin asina tanto politico, pero na mesun momento, locual bo ta wak ta oportunismo, oportunismo y oportunismo. Bo ta wak, por ehempel, un Dangui, a core un campaña, riba #SinMiedo, unda tin un tempo di nos tempo di gobernacion cu tin mas hende cu tin miedo pa persecucion politico, incluso pa persecucion di Dangui mes. Esey ta e realidad di nos pais awe. Bo tin un partido, MEP, cu a permiti, hunto cu RAIZ, pa goberna a base di principio di bon gobernacion, a base di integridad, anto nos tur a wak un besaril bay flaco Hulanda, bin gordo back Aruba. Esey ta e realidad. Esey ta e pais cu nos ta biba aden. Anto cu nan tin un responsabilidad grandi pa partido AVP, pero abo ciudadano tin un responsabilidad pa bo. Bo bo ta sa, bo ta suppose di sa cu MEP gusta un medida. No ta di awo. E unico diferencia ta cu awo nan ta riba steroids. Esey ta e unico diferencia. Y ta un responsabilidad di nos tur pa nos tuma e timon di e pais aki back den man y guia e pais aki na crecemento economico y na un transformacion profundo. En berdad, nos ta aki nan, pa asina nos por scucha e dolor di nos pueblo pa loke ta trata nos costo di bida, bo ta bisa cu ta asina halto y awe nos por en berdad comproba cu nos hendenan ya no por mas. Prijs di pan, prijs di bo ta bisa gasolin, prijs di tur e comestibles nan, e vivienda ta hopi caro, nos muchanan mester paga schoolgeld, kiermen e ta un situacion unda cu continuamente nos hendenan cu ya no tin mucho den nan cartera, e mamanan soltera cu ta gana un minimumloon di 2500, esnan cu ta cobra un onderstand di 450 florin pa luna, nan tin cu nan hinca man den nan cartera pa asina nan paga tur e gastonan aki, plus nan mester paga tambe awoki pa medicina pa nan yiunan, e positieve lijst cu awor introduci, cu ta un medida ariba nos pueblo. Nos pueblo ya no por mas. Awoki bo ta tende tambe cu hospital, cu nos pueblo, cu tin derecho di haya un cuido medico di nivel halto, awoki ta keda sin hospital, pasobra e hospital, e proyecto aki no por keda cla, pasobra e minister cabesura, Dangui Oduber, no por finalise. E ta el a boicotea e contratista cu e contratista tin cu bay.